የዮሐንስ ወንጌል ምዕራፍ 3ን ታወጣላችሁ። ወንጌል ዮሐንስ በቆና ሰዲ ሃሌሉያ አፉረ ቁልቁሉ ገለኒ ሲፈቶ ጆሌንኬ ዋቀዮራ ከንበረተን እንተው ጀደሜ ጫፈሜ ጅራ አፉረ ቁልቁሉ ሰገሌኬ ኑ በርሲሲ ኑት ዱበዱ አቲ በርሲሳ ዱጋዳ ኑ በርሲሲ ጀ ቀልቢ ኬኛ ኑ በኒ ጉረ ቀልቢ ኬኛ ኑ በኒ መቃ ኢየሱስን አሜን ሃሌሉያ ነንዱብስ አከዘዳ ወንጌል ዮሐንስ በቆና ሰዲ ለኮሰ ተኮ ካሴ ፈሪሶታ ኬሳ ነምኒ ኒቆዲሞስ ጀደሙ ተኮ ቱሬ ኢኒ ዱረቡቱ ይሁዶታ ቱሬ እቹን ይሁዶታፍ ዱረቡቱ ቱሬ ካነ ጀቹን ፖለቲካሊ ገጌሳ ወረ ይሁዶታ ቱሬ ቃመ ሲያሳ ኬሳ ነመ ዱረ ጅሩ ደቹራ ቢየሰነ ነሞታ ገጌሰን ኬሳ ነመ ዱረ ጅሩ ነመ ጀልቀባት ኤኙ ነምቺ ኒቆዲሞስ ጀደሙ ኩን ሴራን አገፈዳ እና ኢኒ ኩን ሐልከኒን ገረ ኢየሱስ ዱፌ ረቢ አከቲ በርሲሳ ታቴ ዋቀዮ ብራ ዱፍቴ ኑይ ቤክና አከቲ በርሲሳ ታቴ ዋቀዮ ብራ ዱፍቴ ኑይ ቤና ነመራ ዱፍቴ ቶንታኔ ዋቀዮ ብራ አከቲ ዱፍቴ ኑይ ቤና ሆምቲኑ ዮ ዋቀዮ ኢሳ ወጅን ጅራቴ ማሌ ምልክት አት አገርሲፍቱ ከና ደንደኤሂን አገርሲሱ ኢቲን ጀደ ኢየሱስ ዱጉማ ሲቲማ ኤኙሌ ኦሊዮ ዳለቹዳ ባቴ ሞቱማ ዋቀዮ አርጉ ኢዩ ሂንደንደኡ ጀዴ ዴቢሴፍ ኒቆዲሞስ ሞ ነምኒ ኤርገ ቀንጨሬ አተሚት ዳለቹ ደንደአ ገደሜሳ ሃደሳቲ ለመፋገሌ ዳለቹ ደንደአሞ ጀዴ ኢየሱስን ጋፈቴ ከናፍ ኢየሱስ ዱጉማ ሲቲማ ኤኙሌ ቢሻኒ ፈፉረ ቁልቁሉቲ ዮዳላቹዳ ባቴ ሞቱማ ዋቀዮቲ ገሉ ሂንደንደው ነመ ፎኒቲ ከንደለቴ ፎን ሀፉረቲ ከንደለቴ ሀፉራ ኦሊ ዳለቹን እስኒ ፊንታ ሲንጀቹ ኮቲ ፊንዲንቅሲፈቲን ቅሌንሲ ገረ ፈደቲን ቅሌንሳው ኢሳ ዳጌሴ ኤሳ አከኒ ዱፉ ኤሳ ሰከኒ አከ ኢኒ ዳቁ ገሩ ሂምቤክቱ ኤጋ ሀፉረቲ ከንደለቴ ሁንዲኑ አኩማ ከነ ጀዴ ዴቢሴፍ ኒቆዲሞስ ዴቢሴ ካናተሚቲን ተኡ ደንዳ ጀዴ ኢየሱስን ጋፈቴ ኢየሱስ ዴቢሴፊ አቲ በርሲሳ እስራኤል ከንታቴ ካነ ሂምቤክቱ ዱጉማ ሲቲማ ኑ ኢሳ ቤክኑ ኢንዱበና ኢሳ አርጊኔስ ዱጋ ኢምባን ኤኙቱ ጀዴ ካና ኢየሱስ ኑይ ኢሳ ቤክኑ ኢንዱበና ኢሳ አርጊኔስ ኢንዱበና የሮ ካነ ጀዱ ሰደን ዋቀዮ ተኩባ ኢብሳ ጅራ ዋቀዮ አባ ኢልማ አፉረ ቁልቁሉ ሰደን ዋቀዮ ተኩ ኑይ ኢሳ ቤክኑ ኢሳ አርጊኔስ ዱበና ካን ጀዱ አባ ኢልማ አፉረ ቁልቁሉቲን ጀቻ ጅራ እና አተው ዋኤ ኢሳ ቢየለፋ ኢስኒቲ himnaan erga hin amantan ta'e waa'ee sabiyya waaqayyoo isinitti immoo attamitti amanture ilma namaa isa waaqarraa gadi bu'e sana malee homtinuu gara waaqaatti ol hin baane Museen lafa onaa keessatti boofa sibiila diimaa mukarratti akka ol fuudhee ilmi namaas immoo akkasuma mukarratti ol fuudhamuun hin ta'a kunis ilma namaatti kan amanu hundinuu jireenya bara baraa haa qabaatuuf ta'a meena wajjin jedha kunis ilma namaatti kan amanu hundinuu jireenya bara baraa haa qabaatuuf ta'a halleluuyaa gabaabseen isinittima waa'ee maseenaa nama kanaaf waa'ee lammaffaa dhalachuun gabaabsee isinittima ኒቆዲሞስ ኤኙዳ ኒቆዲሞስ ማን ነው የመጀመሪያ ጥያቄ ኒቆዲሞስ ማን ነው ኒቆዲሞስ ኤኙዳ ኢሳ ጀዱን ስኒፍ ኢብሳ ኒቆዲሞስ ዱረቡቱ ይሁዶታ ቱሬቹ ዱረቡቱ ይሁዶታን ጀዱ ኩን ዱረቡቱ ማን አመንቲ ዱዋሚቲ ዱረቡቱ ይሁዶታን ጀዱ ኩኒ ፖለቲካሊ ቃመ ሲያሳ ኬሳ ነመ ሲያሳ ባዬ ቤከሙዳ ሰበሰነ ዱረቡኤ ነመ ገጌሳ ቱሬዳ ህዝቡን ቀድሞ እየመራ የነበረ ሰው ነው jechuun nama baay'ee beekamaadha siyaasa keessa nama ga'ee guddaa qabudha galanni gooftaaf haa ta'u inni gara biraan Niqoodimoos eenyudha gaafa jettan Niqoodimoos gaggeessaa mana amantaa Yihuudootaati kana jechuun fariisota keessaa isa tokkodha maalo seeraan dhaggeeffadha dhumarra yoo amma na hordoftan waanan dhumarra sinii jedhu kun sinii gala an daqiiqa 15 ጫላ ስንረን ፍረዱ ያደ ከሰን አስናተስ ገበስ እና የፖለቲካ መሪ ነው የሃይማኖት ቤት መሪ ነው ፈሪሳዊ ማለት የተለዩ ሰዎች ማለት ናቸው ፈሪሳ ጀቹን ከነደበ ጀቹን የተለየ ሰው ማለት ነው ፈሪሳዊ ማለት የተለየ ሰው ማለት ነው በደንብ ሰው ፈሪሳዊ ማለት የተለየ ሰው ማለት ነው የፈሪሳውያንን ታሪክ አመጣጥ ነግሬያቸዋለሁ ፈሪሶተ ጀቹን ሰኚ ወይ ቆሞ ወይ ጀቹምቲ የሮ እስራኤሎኒ ሴራ ዋቀዮ ረደደርበኒ አቦሚ ዋቀዮ ኤጉ ደደበኒ ቢታ ገርቡማ ባቢሎኒት ደበርፈመኒ ከነመን ብየ ባቢሎን ከሰታአኒቱ መሪ ተኮ መሪአተን መሪን ኢሳን መሪአተን ሰምኒ ኬኛ ኩን ሀረ ሚደማ ከንጅሩ ሰምኒ ኬኛ ኩን ሀረ ጩቡቲ ከንኩፌ ሰምኒ ኬኛ ኩን ሀረ ከራ ዋቀዮራ ከንካቴ ሰገሌ ዋቀዮ ነመ ሴራን ኢሰበርሲሱቱ ዲቤ ሰገሌ ዋቀዮ ሆርዶፉ ደደቡዳን ሰምኒ ኬኛ ያደ ዋቀዮራ ካተኒ አባርሰ ዋቀዮ ጀለጅሩ ዳይቸ ዋቀዮ ጀለጅሩ ቢታ ገርቡማት ደበርፈመኒ ከነመኒሩ ሀራ ካፍኔ ገሩ ኑይ ሰበከነ
gara yaada waaqayyootti deebifna seera waaqayyoo isaan barsiifna saba kana akkasaan seera waaqayyoo irra hin darbine hin gorsina jedhanii ka'an sana booda nuyi ፈሪሶታ ይላል ፈሪሳዊ ማለት ከዚህ የተነሳ የተለየ የእግዚአብሔርን ሕግ የሚያስተምሩ የእግዚአብሔርን መንገድ ለትውልድ የሚያስተምሩ ሰዎችን ከጥፋት የሚመልሱ የተለዩ ሰዎች ማለት ነው ነሞት አደበ ጀቹን ፈሪሶታ ጀቹን ገለኒ ጎፍታ ፋቶ ካነዱዋሞ ምት ጋፈ ጭቡራ አደባን የሚያዩት ነገር ድንገት ሐሳባቸውን የሚሰርቅ ከሆነ ኃጢአት ላለመስራት ኃጢአት ውስጥ ላለመግባት አንድ ሴት ለባብሳ ቆንጆ ሆና ከመጣች ድንገት በኃጢአት እንወርቃለን ስለሚሉ አይናቸውን ይሸፍናሉ ራሳቸውን ከመለየት የተነሳ ማለት ነው ከዛ በኋላ እንዲሄዳሉ እየሄዱ ከቆሰሉ በቃ ለጽድቅ ብሎ የቆሰለው ፈሪሳዊ ይባላል ለጽድቅ ብሎ እግዚአብሔርን ስለሚፈራ የቆሰለ የደማ ፈሪሳዊ ይባላል ኢቶከት ቀበቻ ደሙ ድንገታ የወቦል ይርቁት ዋኢቲቡ ስለዚህ በጣም የሚጠነቀቁ ናቸው ፈሪሳውያን ባየው ፈገጥ ቁልቁሉም ማሳኒ ገሩ መገሩዳ ሃሌሉያ ካነጎቹንስ ሞቱማ ዋቀዮቲና መንገሽ ስለዚህ እነዚህ ፈሪሳውያን በጽድቃቸው ይመካሉ አስራታቸውን በትክክል ያወጣሉ ይጾማሉ ይጸልያሉ ኃጢአትን ላለማየት አይናቸውን ይሸፍናሉ ወደ ኃጢአት አለመግባት ኢየሱስ ጋር ሲመጡ ግን እንዲህ አለ አዎ ኢየሱስ አወቀው ኒቆዲሞስ የፖለቲካ መሪ እንደሆነ አወቀው የቤተ መቅደስ መሪ እንደሆነ አወቀው ፈሪሳዊ እንደሆነ አወቀው ከኃጢአት እንደተለየ ነገር ግን እንዲህ አለው ማንም ዳግም ካልተወለደ በስተቀር የእግዚአብሔርን መንግስት ሊያይ አይችልም ያንተ ጽድቅ ይጀቹን ቃጀሉ ማከቱ ሞቱማ ዋቀዮ ሲገሸሚት ኦጂ ጋር ያተጀተቱ ሞቱማ ዋቀዮ ሲገሸሚት ቦሎተከኛ ተኮተኮ አርኪታኒ ቱሲን ባየን ከሰን ከሳ ዱፍተን ገለኔ ሰጅርቲ ዱባ ጅርቲ ምን የራስ ዱፍተ እጅሼ ሙለቱ ኩኒ ጣጣሜ አርክሼ ሚልሼ ሙለቱ እጅሼስ ሙለቱ እጀሸዩ አደፈተ ኩን እንድኑ ማይን ቁልቁሉማ ዳፍ ቃጀሉማ ዳፍ ፈሪሶኒ አከስቱራን ኢየሱስ ገሩ አከዘደ ቤካሲያሳ ታኡንከ ሞቱማ ዋቀዮ ሲንገሹ ማናመንታ ገገሱን ከሞቱማ ዋቀዮ ሲንገሹ ኦፊከ ደንደቲዳን ጩቡ ቆራ ኦፌ ገረ ጀቹን ከሞቱማ ዋቀዮ ሲንገሹ ሞቱማ ዋቀዮ ገሉዳፍ ለመተደለቹ ቀብዳ ለመተደለቹ ጀቹን ሞ ኢየሱስ ይአመኑ ጀቹ አሜን እንጀቷል ስለዚህ ኢየሱስ ጽድቅ ስራ የእግዚአብሔርን መንግስት አያስወርስ አሜን ካናፍ ነደገፈዳ አስከስ ዲግሪ ባየ ቀብደታ አስከስ ቀበኛ ጉዳ ቀብደታ አስከስ ባየ ነማደታቴ ኦፌገቻ ጅርቱለታ ካነቱ ሞቱማ ዋቀዮት ሲገሸምቲ ካራን ሞቱማ ዋቀዮ ነመገሱ ኢየሱስ ዱዋዳ namni yesus ittamanudhaan jireenya barabara argata namni lammafaadhalachuudhaan mootummaa waaqayyoo arga ሰው ዳግም ተወልዶ ነው የእግዚአብሔር መንግስት የሚያየው እንጂ አሁን አከናማት እንደሰው ኒቆዲሞስ ሰው ሊያደርግ የሚገባውን ሁሉ ያደረገ ሰው ነመሲያሳ ተኡ በርባዳ ነመሲያሳ ቤከማ ከራ አመንቲ ነመሙዳት እንቀምነ ተኡ በርባዳ ኒቆዲሞስ ከራ አመንቲስ ነመሙዳ እንቀምነ ነመ ሐዋሰ ግዱት ቤከማ ኢየሱስ ብረዩ ጋፈ ዱፌ halkan ዱፌ መቃሳ ሶዳቴ ቶኮ ከዘዳ ጉያ አመካ ኢየሱስ ይጣመኒ ጋፈጀኑ እንሶዳት አይ እንሶዳቲን ሃሌሉያ ካራን ቶኮቱ ጁራ ካራን ሱን ኢየሱስ dhugaa tokkotu jira dhugaan sun ኢየሱስ jireenya tokkotu jira jireenyi sun ኢየሱስ mene wajjin jira karaan dhugaan jireenyi ኢየሱስ namni kamiyyu mootummaa waaqayyoo arguu kan danda'u ኢየሱሲtti amanuudhaan galanni gooftaaf haa ta'u ameen soomteettata sagaddeettata ጩቡራ ፈገቹፍ ኢጀከ ፉለከ ሚለከ ዶክሲቴተታ ዋን ባየ ጎቴተታ ኢኒ ገሩ ጀነተ ሲንጌሱ ካራን ጀነታ ተኮቱ ጅራ ኢንስ ኢየሱስ ሃሌሉያ ካናፍ ኒቆዲሞስ ገረ ኢየሱስ halkanin jechu guyya nama baayatu isa beek wayo gaggeessa mana amantii keenyaas dhufe jechu kanaaf halkan sodaacha gare ኢየሱስ jiru dhufe jechu siyaasan nama beekamaa qabeenyaan nama beekamaa gaggeessa mana amantiiti ammayu keessisa kun dheebuu qaba አሁንም ውስጡ ያልተመለሰ ጥያቄ አለ ውስጡ አሁንም እረፍት አላገኘም ፖለቲካው ጥያቄውን አልመለሰም ያለው ገንዘብ ጥያቄውን አልመለሰም ያለው ዕውቀት ጥያቄውን አልመለሰም አሁንም ውስጡ ይጮሃል አሁንም ውስጡ እረፍት የለው ኢየከሰከ ከንደቢሱ ኢየሱስዳ ኤቡ ገራከ ከሲጉቱ ኢየሱስዳ አሜን ቀበኛ ባየ ጎለቹን ጋፊ ከንደቢሱ ባየ በረቹን ጋፊ ከንደቢሱ አዱኛራ ነመ በከማታውን ጋፊ ከንደቢሱ ከዓለም ታዋቂ ሰው መሆን ጥያቄን አይመልስም ታዋቂ ባለስልጣን መሆን ጥያቄን አይመልስም ሃሌሉያ አሜን ጥያቄ የሚመለሰው ኢየሱስ ክርስቶስን እንደ ግል አዳኝ አርገ ስትቀበል ጋፊንኬ ከንኒ ዴቢው
gooftaa Yesuusin akka fayyisaa lubbuu keetti gootee gaafa fudhattudha. Amma kallattii miidiyaa kanaan na ilaalaa kan jirtan na dhaggeeffadhaa. Tarii nama siyaasaa ta'uu dandeessa. Nama qajeelummaadhaaf baay'ee deemu ta'uu dandeessa. Garuu waan tokkoon sitti Niqoodimoos nama siyaasaan beekamutu. Niqoodimoos gaggeessaa mana amantaa ture. Niqoodimoos farisicha Waaqayyoof adda ba'e ture. Garuu ammayyuu keessi isaa iyya qaba, gaaffiin deebifneef qaba. Namni mootummaa Waaqayyoo galuun baay'ee barachuun kee mootummaa Waaqayyoo sin gashu. Nama gidduutti nama beekamaa ta'uun kee mootummaa Waaqayyoo sin gashu. Baay'ee soomuun kee, baay'ee sagaduun kee mootummaa Waaqayyoo sin gashu. Nama beekamaa, nama siyaasaa ta'uun kee mootummaa Waaqayyoo sin gashu. mootummaa Waaqayyoo galuu yoo barbaadde karaan dhugaan jireenyi Yesuusidha. Namni Yesuusitti amanee lammaffaa dhalachuudhaan jireenya bara baraa argata. qajeelummaa keetu mootummaa Waaqayyoo si gashamiti. Qabeenya baay'ee qabaachuu keetu mootummaa Waaqayyoo si gashamiti. Baay'ee beekamaa ta'uu keetu mootummaa Waaqayyoo si gashamiti. Karichi Yesuusidha. Dhugaan Yesuusidha. Jireenyi Yesuusidha. Ameen. Mee halleluuyaa jedha. Galanni Gooftaaf haa ta'u. Ameen. Ana booda Niqoodimoos gaaf Yesuus akkas jedhe. Inni barsiisaa jedhe. Ati Waaqa biraa akka dhufte beennaa jedhe. Milikkita ati gootu kana yoo Waaqayyo isaa wajjin ta'e malee namni kamiyyuu kana gochuu hin danda'u jedhe. እግዚአብሔር እንደተላክ እናውቃለን። አንተ የምታደርገውን ምልክት እግዚአብሔር ከሱ ጋር ካልሆነ በስተቀር ማንም ሊያደርግ አይችልም። ከዛ በኋላ ኢየሱስ የማባበልን ተውና አለው። እውነት እውነት እልሃለሁ አለው፣ ማንም ሰው ዳግም ካልተወለደ በቀር የእግዚአብሔርን መንግስት ማየት አይችልም። ለመፋ ይወደችው ለለችው አባቴ ሞቱማ ዋቀዮ አርገችው እንደነው ለመፋ ደለችው ማልጀችው መጽሐፍ ሲናገር ሁለተኛ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 5 ቁጥር 17 ላይ ማንም በክርስቶስ ቢሆን እሱ አዲስ ፍጥረት ነው ይላል። አሎጌው ነገር አልፏል፣ ሁሉ ነገር አዲስ ሆኗል። ሁለተኛ መወለድ ማለት በክርስቶስ ኢየሱስ ስታምን ዳግም ተወልደሃል። ጋፋ ጎፍታ ኢየሱስ ይጣመንቴ ብሻኒን ጩባም ተፉራ ቁልቁሉዳ ጉተምቱ አቲ ለመፋደለቴ ካና namni takka abbaa faadha isaarraa hin dhalata. Abbaa faatikee fedhatoon qabaatinis fedha qabaatanis si godhachuu danda'u, gara biyya lafaa kanaa si fiduu danda'u. Garuu yoo abbaa faadhikee fedhaaf akeeka sirraa hin qabne iyyuu Waaqayyoon si uume garuu akeeka sirraa qaba, yaada sirraa qaba. namni kamiyyuu inni jalqabaaf abbaa faadha isaarraa hin dhalata. lammaffaa dhalachuun garuu daagim mawwalad ማለት ግን ሃሌሉያ gaafa ኢየሱስ ilma Waaqayyoo ta'uusaa siif jedhee gara biyya lafaa akka dhufe, siif jedhee akka du'e, guyyaa sadaffaatti du'a moo'ee akka inni ka'e yoo Yesuusitti amante lammaffaa dhalatteetta. kanaaf kan mootummaa Waaqayyoo si gashu lammaffaa dhalachuu keeti. daagim ካልተወለደ የእግዚአብሔርን መንግስት ማየት አይችልም። አሜን እንጀቱአት ለመፋ የሆነምን ዳላኔ ሞቱማ ዋቀዮ አርገቹ እንደንደው ሞቱማ ዋቀዮ ዳሉ እንደንደው ሞቱማ ዋቀዮ ዳሉ ዳፍ ነምኒ ለመፋ ዳለቹ ቃ እግዚአብሔርን መንግስት ለመውረስ ሰው ከዛ በኋላ ኢየሱስ ገዲ ሲቀ ያከጀ አኩማ ሙሴን ጀቹን ኩኒ ሴራ ለኮፍሳ ዲደሚ ሰገልቶ ኮረቲ አኩማ ሙሴን ሞ በኡዲ ዲደሚ ሰገልቶ አኩማ ሙሴን ሰቢ እስራኤል ለፈኦና ከሰቲ ጉምጉመኒ ቦፈቱት ኤርገሜ bofa kanaan hundumtu iddame du'a ture. namni bofa kanaan iddame hundumtu hin du'a ture. sana booda Museen gara Waaqayyootti iyye akkamitti sabi kun fayyuu danda'a, akkamitti sabi kun du'a ooluu danda'a jedhee gaafa gara Waaqayyootti iyyu Waaqayyo akkas jedhe sibiilarraa bifa boofaa tolche, bifa boofaa tolchiiti mukatti rarraase. namni ol jedhee milikkita boofaa tolfame sana ilaale dhibeesaa kamirraa hin fayye. namni lakkaan ol jedhee ilaalu namni booficha fannifame sana ilaalu hedhe matumaa hin fayyutu ittiin du'a ture. har'as waan tokko sinitti cubbuu keenyarraa du'a bara baraarraa kan nu fayyisu isa fannoorratti ol ba'ee fannifame Yesuusidha. kanaaf har'as namni du'a bara baraa ooluu kan danda'u, cubbuu isaarraa fayyuu kan danda'u isa fannifame Yesuusin ilaaleetu. lakki Yesuus kanatti namanu, lakki Yesuus kana ilaalu namni jedhe ammayyuu du'a bara baraa du'a. kallattiin Waaqayyo biraa cubbuu keenyarraa ittiin fayyinu ka ኃጢአታችን ምንነጻበት የዘላለም ሕይወትን ምናገኝበት የኃጢአትን ይቅርታ ምናገኝበት በቀራንዮ መስቀል ላይ የተሰቀለው ደሙን ያፈሰሰው ኢየሱስ ነው። በዛ ምድረ በዳ ላይ ሙሴ እባቡን ሰቅሎ ያንን እባብ ያየ ከተነደፈበት እባብ ከመጣበት ሞት ሁሉ እንደሚድን ዛሬም ከዘላለም ሞት ሰው መዳን የሚችለው የተሰቀለውን ደሙን ያፈሰሰውን የሞተውን በሶስተኛው ቀን ሞትን ድል አድርጎ የተነሳውን ኢየሱስን ሲያይ ሰው ይፈወሳል። ኢየሱስ ከነኝ ይላሉ እንበርባዱ yoojette karaan biraan jiru fayyinni biraan jiru obboleessa ko du'a bara baraatu seega. kanaaf du'a bara baraa jalaa ba'uudhaaf, gatii cubbuu jalaa ba'uudhaaf, abaarsa jalaa ba'uudhaaf Yesuusitti amani. Yesuus kun ilma Waaqayyooti.
siif jedheetu kan fannifame, siif jedheetu kan du'e, guyyaa sadaffaatti du'a mo'ee ka'e. Kan ilma isaa kanatti amanu jireenya bara baraa qaba. Ilma isaa kanatti kan hin amanne immoo itti faradameera. Alleluuyaa. Kanaaf na dhaggeeffadhaa. Maatii keessan keessaa namni baay'ee beekamaan jirata, qabeenya kan qabu. Namni baay'ee barate PhD degree qabu jirata. Namni Waaqayyo haa ulfaatu, qabeenya isaaf Waaqayyo haa ulfaatu, degree isaaf Waaqayyo haa ulfaatu. Baay'ee beekumsa qabata, Waaqayyo haa ulfaatu. Hawaasa gidduutti baay'ee beekamaa, nama guddaa, jaarsa biyyaa, nama walitti araarsuudhata, Waaqayyo haa ulfaatu. Nama cubburraa baay'ee of eeggatu, haadha manaasaaf kan amanamu, abbaa manaasheef kan amanamtu, nama gaarii ta'uu dandeessi, Waaqayyo haa ulfaatu. Garuu Yesuus Kiristoositti hin amanne taanaan, Yesuus Kiristoosin akka fayyisaa lubbuu isaatti godhee hin fudhanne taanaan, gaariin hojjete mootummaa Waaqayyoo isan gashu. Barumsi isaa mootummaa Waaqayyoo isan gashu. Qajeelummi isaa mootummaa Waaqayyoo isan gashu. አሁን አንዳንድ ሰው በጣም መልካም ሰው ነው ትላላችሁ አይደል? በጣም ሰውን እኮ አይናገርም፣ የሰውን ነገር አይነካ፣ በጣም ጥሩ ሰው ነው ትላላችሁ። የሰው መልካምነት ከእግዚአብሔር መንግስት አይወርስም። ሰው የእግዚአብሔርን መንግስት ለማውረስ፣ ሰው የዘላለም ሕይወት ለማግኘት በኢየሱስ ክርስቶስ ማመን አለበት። መንገዱ አንድ ነው፣ ሌላ መንገድ የለም። ካራቶኮቱ ጅራ ካርቺስ ኢየሱስ ካራኑ ጋንጅሬኝ ኢየሱስ አከዘደ ሲንደደቦኒ በአን ከን ሲንጥልፋት እቲ ዳማተኒ ከንደደብደን ገረኮ ኮታ አኒ በቆና ሲኒፈንከን በየለፋ ከነረች በአጭቡራ ዱአ በረበራራ በቆና ሲከነ ጅሬኛ በረበራ ከን ሲከኑ ኢየሱስ ዱዋዳ አሜን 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 ያደገፈዶ ቦሌሶ አቲ ኒቆዲሞስ ጫላ ነመ ቤከማን ቱሬ ኒቆዲሞስ ጫላ ነመ በረተን ቱሬ ኒቆዲሞስ ጫላ ነመ ሲያሳን ቱሬ ኢንዩ ፍርማተ በርባቻ ገረ ኢየሱስ ቤኩምሰ ማሊን አደተላቻ ቀቤኛ ማሊን አደቻ ጅርተላት ገሩ ሲተኒማ ቀቤኝ ከሲን ፈይሱ ቤኩምሲ ከሲን ፈይሱ ዋናት ቲን አደቱ ኩን ሲፈይሱ በረበራፍ ከን ሲፈይሱ ደንደው ጩቡ ከሲ ዲሱ ከን ደንደው ጅሬኛ በረበራ ሲከኑ ከን ደንደው ኢየሱስ ይዳ namni Yesuus Kiristoos xamanu duwwaadhaan jireenya bara baraa argata. Macaafi qulqulluun ilma isaa kanatti kan amanu ittiin faradamu. Ilma isaa kanatti kan hin amanne garuu tokkicha ilma Waaqayyootti waan hin amaniiniif ammayyuu itti faradameera. Kanaaf namni Yesuus Kiristoosin akka fayyisaa lubbuu isaatti godhee hin fudhanne kam maal jala jira mee firdii jala jiradha. Nama si bira jiru itti bu'iitii firdii jalaa kanatti baatu jireenya bara baraa kan argattu cubbuun kee kan sii dhiifamu yoo Yesuusitti amanteedha jedhani. Halleluuyaa ameen. Niqoodimoos kun gaa gooftaatti amanuusaa gooftaatti fudhachuusaa kan isin beektan Wangeela Yohaannis boqonnaa 19 gubbaa dhaxxanii gaafa dubbifattan gaafa Yesuus du'e shittoo gatii jabeessa qabe iddoo awwaala isaatti Yesuusin kan tottolche isa. Fariisichi kaleessi beekamaan nama siyaasaa gooftaatti amanee lammaffaa dhalateera. Kanaaf bor gaafa gara mootummaa Waaqayyoo dhannu Niqoodimoosin achitti argina mootummaa Waaqayyoo keessatti. Siinoo itoo har'a duute mootummaa Waaqayyoottis keessatti si argina laata? mootummaa Waaqayyoodhaan kan sii kennu isaatti cubburraa of eeggadheera jettu kana miti. Yesuusitti dhugaadhaan amani allaqe. Karaan dhugaan jireenyi isa. Namni dhugumaan isatti amane cubbuun hojjetu. Namni dhugumaan lammaffaa dhalate gooftaa kanatti amane shaakala cubbuu keessaa hin ba'a. Galanni gooftaaf haa ta'u. Halleluuyaa. Kanaaf Yesuus isin jaallata. Namni isatti amanuudhaan jireenya bara baraa argata. Waaqayyo bara keessan jireenya keessan haa eebbisu.